Pesca forchetta go, framo. Det finns här massor vattenfall. Här är det en skogen. Man måste vara jätteförsiktig. Annars man kan ramla om man inte tar kontroll kroppen. Ahora acá arriba. Nu yo estoy på jättestora stenar. Och vi ska fortsätta framåt. Let's go, let's go, let's go. Jävlar. Vilken stor stena. Det är samma som plattor. Esto parece como un... Sí. Ecuador. Espérate, yo me voy a rodar de allá. A ver, ruede. Esa cámara de puta. Ten ahí, esto también así. Hasta ahí nomás se ruedan, ve. Hasta le pone una cara de susto que pone. Ni diga. Nu voy a regnar.